Sabi po, kayang introvert, baka Oo. po necessarily gusto sabihin, prone siya to depression. Ayan, okay. Personality trait po siya. Uyo talaga itong pagkatao niya. Opo. Sarungani po sa mga explanation kang introvert tapos extrovert. Bako man pag sinabi tang introvert, bako man necessarily habo makihalubilo sa mga tao. It's just that introverts most of the time, pag sinda nakikihalubilo sa mga tao, duman sinda napapagal. Kaya kadalasan, kaya po ninda mag-solo nga ni maka-recharge sinda. Pero it's not about abo nindang makihalubilo. Takol na introverts ang gusto actually makihalubilo. Ayo, may kaugmahan man makisocial. Pero mapagal kaya, nauubos ang social battery ng tao. Lalo na sa mga introverted na individuals, pag permisin nang expose sa mga tao, mapagal talaga. So kaya po ninda mag-solo-solo man nga ni maka-recharge man sinda. Unlike extroverts na pag duman sinda nare-recharge pag napapalibutan sinda kay mga tao. Ayo adi. So baliktad pala, pag introvert ka, pag nakakahalabalo ka, nagkukusog sinda. 'Di ba? Wow. So araw pala niya nga. So ano 'yan? So dapat palang pag nagtaram kay introvert ngaya ako introvert iyan, you should properly define kung ano talaga. Yes po. May mga magayon pala siyang pigigibo na nagkukusog siya. Yaon siya sa community. Okay.